Afternoon, I'm so good. I see any Kotor video hinke Tabok phone ne mai rok sarabai selaino ang TV phone ko itang noi ko na hade bo TV hinke aske nayo gan rok hinke ang bono mai rok sarabai iko chuki sakawa asuk litani ruwai hinke ang Tabok sam khainai nok rok pharia kongkaba bono chuki wa asuk ruwai hinke Tabok ang iko nok phari tongo phone ne hinge han roge mami song tongmani no hinge ang song sinai hinai bono sarai muruk ruwai Tabok ang iko phantomukhi mosteng khainani hinai phantomukhi sokjak mosobo hinge Tabok mosomunka hinge Tabok ang mosotogoi phantomukhi mosteng khainai phungni hinge iko Tabok ang mosotogbai ka hinge phantomukhi runai ke iko ani mosteng khaipai khai iko naidi phantomukhi thapao songma haingya gesa sakmani hinge Tabok ang maija sinai iko mia horni muya ondro tongo hinge muya bai mangso songjak tongo hinge phunguke mosteng simikakya hinge Tabok sarik ni tinta haitam tangka tini se bini pi sokpayo hinge Tabok bini pi bamai tongo iko selai basa hinge bini pi ni rogewo bini dor bo phaijak hinge bo phaipro ke ang video khaijak liya ang sam khai tongo hinge Tabok ang brong no video khayo hinge tai chini gate rok bo tanglai tongo iko naidi selai ni bade ingya sikang no tangnani hini wansuk tamani watui bo waka hinge samung khainai rok bo maya asike yango samung khainai rok bo thoya phai dini sakangke phai rok mango hinge dini ke phaika hinge tai bini pi bo dini sokpaijak hinge abose gate rok tanglai tonglai hinge iko Tabok bini pi tam to kham phuno gana iko naidi juta to bukha naidi chikon sa kaham ngi tongo hinge ojon chi ngrak ni wansuk tongmani ojon ungkha nai chokmani hinge tai tam to khai ko naidi ang phuno gana aboke chut kotoma ti hega Tabok bo Achai fru hinke bono pai rohat mani chikon ojon ngya hinge Tabok kotoma ti hega bo Achai mani Tabok se bo nuk phayo selai besano Tabok se bo phayo 1 year hai bo ani selai Achai na sikang phai mani hinge Nogo hinge Tabok selai Achai bai Tabok si sok phayo hinge bin birthday bo manjak liya hinge naidi ko sat bo kotoma ti hega Tabok 5-6 bosor hinge se chumi manana ti saitoni rwnaita tor furu bo chumi manbole hayada Tabok to kotoma angnai Tabok chumna kheto hinge ang abono ti saitonnai bo tor khaingke furu chumni siwano hinge tai tam tubu naidi ang phunugui tongo norongno ke iko aboke ojon nongnai aboke kisa chikon hai hinge iko baba bo haino nai tongo bini ri kotarnai ani gana no bini pi bai thangna naya bo mane sini jagyang tongo ta hinge ta singo kisa bamjak kha gari rok phunukna hinui borok je phaimani gari aro phunukna hinui tarangai kisa bamjak tekha asungno borok haibano bo ronnai bo asuk bui bai thangya hika puira nugyani bagui simi kisa ronya haingka hinge naidi iko cartoon rok gana hinge hamjagui tongtekha bo bini ri no bo si naidi busuk segi tongo kaham ge si phunuk mayang tongkha ang norongno hinge iko aboke kisa pen ojon nongnai ta sini boke kisa chikon hai wngkha hinge iko tai kaisa obo cartoon ganang hamjak tongtekha iko naisigui cartoon rok bai kok sai tongo bo Tabok ani baba ri bangsukha Tabok lai bini birthday ni ri rok bo kwbangma tongkha ang norongno phosi phunukya ko haino bag kaisa o dai toni rwkha ang suyasa abono tisaya hinui hinge kaisa jaga tisai toni rwkha hinge obono bo ang tisai tonnai urugo sunai hinge tai tam tubu kha naidi iko abo kaisa tubu kha 12ta hinge aboke ang aski thokjago bo ayang Bengaluru ni phaika hinge tutubui phaio hinge iko kaisa tui haika hinge Tabok ang obono kaisa seri chawi naigana thokjago ang markino hinge iko seri paikha hinge Tabok ang obono chanani naidi narok chawi naidi abo aski thogo angkheto thokjago yango ke manthugyani bagi masaya hinge tai tam tubu hinge iko mogodam bo tubu naidi paper bai khopjak botono kotorma thongna mwchang yang tongo kotor haifano manai ke sawo
thogu kutui hini sawo hingke chawi nayan tati hingke pasta tu mane hingke iko khugui tongo baksa runani bagui hingke tei kaini suk toni ruwano rogo chanani hinui hingke kotorma bala hingke khaksa khe chalai hinui ko tinta no rusithung hingke tei duita hingke toni ruwano fridge o khuna rogo phan chaimano hayada nadi ko paper bai khopjak nugui mankha mogodam iske kotorma hingke iko mogodam rui paikha kisa chainai mani kutui asta tuimani mat hingke tabok khe sarikni maimi songna nai tongkha bini pi kotor bini pi chikon hingke angkhe chwrainai ma tongo maimi ma songya hingke ba iko tabok ke bini pi songkhaijak hingke ba borok no maimi songnai hinai hingke tini bagi video sung sinai next video tei samalai no.